so another Friday. Enti ana ko efie. Me ameka ma sem se fiala. Yede aseda kese pa be mo twediampo. Many started with us on the journey of life from Ejuada besi ene. But some are not with us ene. Adichie bia ye adom ene aseda. Bebre ebe twen so ombedi wo mo birthday. Ansa na abehwe no bibi wo hono ma obeye. Abekwa asori akwa onyankopon aseda. There be every day. I said the Bible no anka so onyankopon twediampo no aka no that 1,000 years e ye no nani so dako. 1,000 years e ye nani so dako. Dako so e ye nani so 1,000 years. Enti se ne aba beto akai say 1,000 years no wanya no. Na de aseda aye. De aseda kese pa. Odi amotwediampo. Remember this is the day the Lord has made and we should be glad, celebrate him and thank him for it. Your friend me Vim lady Efia Pokuya no pe ma good morning ya kwaba Jason Semju media. Aseda kese be kwa me nua no me wo Insha 104.5 wo kuma se no si anka se bo no wo mo de bra ye. And a bishop ya owusu ansa. Bishop Nyankopon sha kese papa. And ne wo nua no masofo anu o mba ne evangelist what? Wo mo kasa papa. Entitia e de be ma enkra. And ne adwuma ye brain corporate world. And ne store a wo be bia be no obi abegu no. Wo be hwe no enne chese school kra ankwara ni discipline. Ni nyina fi ntitie. Because wo hwe se wo be ye wo de no. Se de asofo ne kai. Wo de also attitude bo. But wo ba no ne se bi enipa na ekwa kwete. And enipa no so se bi ebinum so ya ntete wo mama ye wo m se sebi aburu. Sebi mpredu ase moa. Ya eno wo ne wo mote. Very very difficult. Nemom ya batan ya nwene wo so onyankopon bu ya ten o. Wo be bu ya ten papa. Wo tete nkra no. Wan tete o mu yi a. Said the Mebusa woman Proverbs so ka say enkra children are a gift from God. Na gift bia ba with responsibilities. Enti obi chu ade no ahwe ade kro ni so yi a. Wo problem. Onyankopon so bebusa. Bishop ya osu azam. Onyankopon sharp pa. Abusuafo ne adofo a ene me papa Bishop ya osu ansa na anu memenda wo chena na wo twe pepepe. Na ye ma me afia kwa do ayi ase kra no beche se mame abobra wa bobra papa tie ne ye nam obia so ma abusuafo nyina ya akọ ene hyeden e wo sa kwan no